געגעבן א בריוו פארנדיג פון ארץ ישראל אין די ישיבה האב איך געשריבן א בריוו מען זאל מקרב זיין און ער וועט קענען מרביץ תורה זיין אין אייבערשטנ'ס הילף און איך האב דאס געזען בשעת די התחלה און ברוך השם ברוך השם מען זעט שוין היינט רעדט פון אנטווערפן די אלע תלמידים אונזערע אנטווערפענער תושבים וואס האבן דא געלערנט אין די ישיבה און לערנען דא אין די ישיבה מיט א געוואלדיגע הצלחה ברוך השם לויבט דער אייבערשטער איך מאך היינט אויך שוין אייניקלעך אין די ישיבה געוואלדיג צופרידן מען זעט וויפיל מסירות נפש וויפיל אהבת התורה וויפיל יראת שמים וויפיל מידות טובות מען פלאנצט איין אין די קינדער איינער וואס שטייט אליין על המשמר ביי קינדער קען דאס זען און קען דאס מכיר טובה זיין, איך בין באמת פערזענליך זייער מכיר טובה דעם ראש ישיבה, מסירות נפש און וויפיל ליבשאפט מען לייגט אריין אין די תלמידים, זאל זיי דער זכות ביישטיין מיט נחת ביי זייערע אייגענע קינדער און ווייטער מיט אסאך הצלחה ביי אלע תלמידים. ס'איז אמת א דבר בעיתו, מאכן א דינער פאר די ישיבה יעצט, מיר האבן גערעדט יארצייט חדשים ארום, מיר האלטן אין חודש אדר, גמרא זאגט אין ביצה דף ט"ו, הרוצה שיתקיימו נכסיו יטע בהם אדר, זאגט רש"י דארטן אדר, רש"י זאגט אזוי, גמרא ברענגט דא א פסוק שנאמר אדיר במרום ה', זאגט רש"י אז איינער האט א פעלד און האט מורא קען זיין עימיצער וועט קענען צוכאפן דאס פעלד, זיך וועלן איינאייגענען זאגן ער איז די בעל הבית, זאל ער איינפלאנצן א בוים וואס הייסט אדר, איז א מפורסמ'דיגער בוים. יטע בהם אדר. זאגט רבינו חננאל מיט דעם פסוק וואס די גמרא ברענגט שנאמר אדיר במרום השם, שטעלט ער צו א גמרא אין בבא בתרא דף י"א, איבערזאגן א שטיקל די גמרא ככתבה וכלשונה, זאגט די גמרא אזוי, רבינו חננאל ברענגט די גמרא אויף דעם יטע בהם אדר, די גמרא אזוי, תנו רבנן, מעשה במנבז המלך, שבזבז אוצרותיו ואוצרות אבותיו בשני בצורת, געווען ביי אידן א מלך, מנבז המלך, האט ער האט ער, ס'איז געווען א הונגער יאר, האט ער פארטיילט, די גמרא רופט עס בזבז, האט פארטיילט זיין גאנץ פארמעגן, זיין פארמעגן, און די פארמעגן וואס זיינע עלטערן האבן אנגעקליבן אין דורות, ס'איז אלץ פארטיילט פאר ארמעלייט. וחברו עליו, דאס פארמעגן האט זיך געקליבן און איז גרעסער געווארן. ואתה מבזבז און דו פארשפרייטסט דאס גאנצע מאכסט מאכסט אלעס צו צונישט. אמר להם, האט ער זיי געזאגט זעקס נימוקים, אבותי גנזו למטה ואני גנזתי למעלה, מיינע עלטערן האבן געקליבן אוצרות אונטן, איך האב געקליבן געקליבן אויבן, שנאמר אמת מארץ תצמח וצדק משמים נשקף, א מענטש טוט אמת און צדק, משמים נשקף, דאס קוקט אראפ פון הימל און דאס איז משפיע א טובה אויף אים און אויף די גאנצע וועלט. זאגט רבינו חננאל, דאס מיינט די גמרא דארט, יטע בהם אדר שנאמר אדיר במרום השם, די מידה פון אדר זעט אויס קלאר אויס פון די חידושי הרי"ם'ס טייטש. אז יטע בהם אדר מיינט מען די מידה פון חודש אדר, די מידה פון חודש אדר תלמידים זאל מען זען עס זאל זיין העמידו, אז נישט הייסט עס נישט קיין העמדת תלמידים, ברוך השם דא דאס געלט וואס מען אינוועסטירט אין דער ישיבה איז זייער גוט אינוועסטירט, ווי עס שטייט דא ואני גנזתי נפשות, מען שטעלט אוועק תלמידים, ברוך השם מען זעט זיי שוין. פון ארץ ישראל פון אנטווערפן אליינס אינגעלייט גרויסע תלמידי חכמים דער אין הוראה דער אין הרבצת התורה דער אין פארזיכערונגען גרויסע תלמידי חכמים ברוך השם דאס איז די נפשות וואס מען האט פון דעם געלט וואס מען האט אריינגעשטעקט אין די ישיבה די לעצטע צוואנציג יאר ברוך השם מען זעט שוין די נפשות דערפון שנאמר פרי צדיק עץ חיים ולוקח נפשות חכם דער וואס קויפט נפשות איז א חכם ער גיבט געלט און ער קויפט נפשות. דער אינגערמאן וואס זיצט אין פערציג מוז אלעמאל וויסן מ'איז נאכנישט פארטיג, און ביי מלכות שטייט דאך ארבעים לקרן און מ'גיבט נאר 39 מוז ער וויסן מ'איז נאך א בעל חוב, און דער בית ישראל זאגט עס אויף מחצית השקל, און זאגט נאך א ווארט, מחצית השקל הייסט אזוי, איין איד גיבט א מחצית השקל, און דער צווייטער איד גיבט א מחצית השקל, צוזאמען איז א גאנצער שקל, זאגט אז א איד. דאס פון די תמכין דאורייתא, ער גיט געלט פאר בני תורה וואס זיצן און לערנען, איז דער בן תורה דאס דער מחצית השקל, זיין מחצית און זיין מחצית צוזאמען איז א גאנצער שקל, דאס וואס שטייט דא לוקח נפשות חכם, אבותי גנזו לאחרים, דא שטייט א מורא'דיגע זאך, מען מיינט דאך אלעמאל מען פארלאנגט פון א מענטשן געלט, גיב אוועק געלט, געלט איז דאך פארדינט מיט שווערע מי, מען פארלאנגט עס אוועקגעבן, דא שטייט אין די גמרא פארקערט, אבותי גנזו לאחרים. מיינע עלטערן האבן געקליבן אוצרות געלט, אבער זיי אחרים זענען אוועק געגאנגען פון דער וועלט, און דאס געלט איז אנגעקומען, און א ווייטער. חיים וואלאזשינער זאגט אין פרקי אבות, איזהו עשיר השמח בחלקו, מיט רבי חיים וואלאזשינער, ער פרייט זיך מיט זיין חלק, זיין חלק איז דעם חלק וואס ער גיט אוועק פאר צדקה פאר מעשים טובים והחזקת התורה, דאס איז זיין חלק. איזהו עשיר השמח בחלקו, ער פרייט זיך אז די זכי' אוועקצוגעבן געלט, און דאס איז דאס איז זיין אמת'ע חלק, דאס שטייט אין די גמרא ואני גנזתי לעצמי, שנאמר ולך תהיה צדקה, טייטשט די גמרא ולך תהיה צדקה, די צדקה וואס דו גיבסט דאס איז פאר דיר, דאס איז די אמת'ע אייגנטום. אבותי גנזו לעולם הזה, ואני גנזתי לעולם הבא, שנאמר והלך לפני צדקיך. דא זאגט רבינו חננאל, דאס איז די פשט אין די גמרא, הרוצה שיתקיימו נכסיו יטע בהם אדר, די מידה פון חודש אדר, די מידה פון חודש אדר פון געבן געלט אויף צדקה, אויף מחצית השקל, אויף השראת השכינה. סורפלאס מיט דעם עושר וואס איז דא איבריג, דער אייבערשטער האט געזאגט זאלסט מאכן פון דעם א משכן לדברות. זאגט דער חתם סופר דער פשט איז משכן לדברות הייסט א בית מדרש, זאלסט בויען א בית המדרש וואו מען לערנט תורה, ס'איז געווען זייער מאריך וועגן דעם אסאך, אז געגעבן געלט פאר א משכן און דער הותר איז געווען פארבונדן מיט בית המקדש אפילו בשעת ס'איז געווען ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איז א חוץ דעם איז געווען א בית המדרש וואו מען האט געלערנט תורה און דער והותר די געלט וואס מען האט געקליבן שטייט אין מדרש אפילו שלא כדרך הטבע איז געווען דער והותר מען האט נתרבה געווארן אריינגעקומען די ברכה אין דעם געלט, און דאס געלט וואס איז געבליבן והותר, דאס איז געווען פאר בית המקדש זאגט דער חתם סופר, און דאס איז לדורי דורות, ס'איז דא יא דא א משכן, און מכל שכן ווען עס איז נישט דא קיין משכן, אוודאי איז דער מקום השראת השכינה אין דעם בית המדרש, זאגט דער חתם סופר אזוי. דאס איז דער טייטש ערב פקודי המשכן, משכן העדות איז צוויי מאל משכן, איינמאל איז דער משכן ועשו לי מקדש און איינמאל איז דער משכן דער בית המדרש. דער חתם סופר זאגט נאך א זאך, משה רבינו האט דאך די אידן געבענטשט, ויעל משה את כל המלאכה והנה עשו אותה, פונקט ווי דער אייבערשטער האט געהייסן כאשר צוה ה' כן עשו, ויברך אותם משה. זאגט רש"י, וואס איז געווען די ברכה? יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיך ויהי נועם השם אלוקינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. פרעגט דער חתם סופר צוויי הארבע קשיות, וואס האט מען געדארפט געבן א ברכה יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיך און דער אייבערשטער האט דאך געזאגט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, דער אייבערשטער האט געזאגט זיי זאלן בויען א משכן און די שכינה וועט דארט רוען, וואס האט מען געדארפט געבן א ברכה אויף דעם? ווייטער פרעגט ער אז אין מדרש שטייט גאר אנדערע ברכה, השם אלקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, זאגט ער אזוי, די ברכה וואס דער מדרש זאגט דאס האט מען געגעבן אויפן מלאכת המשכן, אידן האבן געענדיגט די מלאכת המשכן, האט משה רבינו געגעבן א ברכה, השם אלקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים נאך מער, טויזנט מאל נאך און נאך. אידן האבן געבויט א בית המדרש, אויף דעם בית המדרש האט משה רבינו געגעבן די ברכה ויהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, דארט איז דאך נישט געווען קיין הבטחה, אויפן משכן איז געווען א הבטחה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אויף דעם בית המדרש איז נישט געווען די הבטחה, האט משה רבינו געגעבן א ברכה, אידן זאלן זוכה זיין מאכן בתי מדרשות און לערנען תורה דארט און מרביץ תורה זיין, ויהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, אין די בתי מדרשים, אין די ישיבה, אין דער גערער ישיבה, אין אנדערע ישיבות, דארט וואו מען לערנט דעם אייבערשטנ'ס תורה, ויהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, די מרביצי תורה זאלן מצליח זיין און פעסטשטעלן תלמידים ווי עס דארף צו זיין, שתשרה שכינה במעשה ידיכם. דאס איז די אויספיר, ויהי נועם השם אלוקינו עלינו וואלט איך געזאגט די פשט אזוי, ויהי נועם השם וואס נועם השם איז די פשט די השראה פון קדושה, נועם השם עלינו דאס איז די שמחה, נועם השם די שמחה אין די תורה און די השפעה און רוחניות אין דער תורה, ומעשה ידינו כוננה עלינו דאס איז די אידן וואס זיצן דא. כ'וואלט מיר ערלויבט צו זאגן איין ווארט דרוש, די לעצטע פסוק אין פקודי שטייט אזוי, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו, לעיני כל בני ישראל לכל מסעיהם, קען זיין מ'קען זאגן אזוי, כי ענן השם על המשכן יומם, ווען עס איז דא דער משכן, איז דא דער בית המקדש, שנים כתיקונם, איז די השראת השכינה, ענן השם על המשכן יומם. בשעת מיר האבן נישט קיין משכן, איז רוט די שכינה נאר אין די בתי מדרשות, אין די בתי כנסיות און בתי מדרשות. ואש תהיה אש און אש תורה על מקום דברי כאש. ואש תהיה לילה ווייל בשעת מיר זענען אין גלות, מיר זענען אין בחינה פון לילה, איז די איינציגע מקום השראת השכינה איז ואש תהיה לילה בו לעיני כל בני ישראל בכל מסעיהם ווי אידן פארן ווי אידן זענען, צו מ'איז אין אנטווערפן צו מ'איז אין לאנדאן צו מ'איז אין ציריך צו מ'איז אין לאס אנדזשעלעס, די אש של תורה דאס איז משרה די שכינה בכל מסעיהם, דער חתם סופר זאגט אין לעצטן פרק אין פרקי אבות. שטייט צוזאמען מיט מיר זכר צדיק זיין אין ירושלים עיר הקודש אין ארץ ישראל, אבער זאלאנג מיר איז אין גלות דארפן מיר אויך וויסן, מיר דארפן דינען דעם באשעפער, מיר דארפן מאכן מקומות התורה און שאפן פלעצער פון השראת השכינה, זאגט ער שכל העולם כולו כדאי ווייל די גאנצע וועלט קען מען דינען דעם רבונו של עולם און ער קען משרה זיין די שכינה אומעטום, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין אין זכות פון החזקת התורה, פון לימוד התורה, זאל מען זוכה זיין ואש תהיה לילה בו לעיני כל בני ישראל בכל מסעיהם, זאל בקרוב.